nyolong tanah siapa? Entong bukan mau nyolong, Pok. Entong itu mau gali harta karun. Nih petanya. Ya! Hari gini cari harta karun. Lu kata zaman kompeni Belanda. Ah? Wah, bener-bener anak si Fatme udah sinting ya. Sono, sono cari harta karun sepuas-puasnya, sono. Suara waras ya? Dengerin semua nih, gue mau cerita nih. Di zaman Nabi dulu, itu ada orang kaya banget. Saking kayanya nih, kunci lemarinya dia kalau dikumpulin tuh nggak kuat dipikul sama 5 orang. Tuh, bayangin. Kunci, Pak Ustadz? Ya kunci, masa tempe. Lu bilang kunci. Lemarinya segede apa tuh, Pak Ustadz ya? Lu bayangin aja sendiri dah. Yang enggak-enggak aja lu ya nanyanya. Ayo, siapa lagi mau nanya? Pak Ustadz, nama orang yang kaya itu siapa sih? Pertanyaannya bagus nih. Orang kaya itu namanya si Korun. Nah. Pak Ustadz, kok mirip kayak cerita harta karun sih? Kayaknya denger dulu nih, cerita gue belum habis. Nah, si Korun ini saking kayanya dia jadi sombong. Dia sampai-sampai lupa juga sama yang ngasih itu harta. Siapa yang ngasih itu harta? Allah. Pinter. Tapi karena si Korun ini sombong, Allah nggak demen sama dia. Sampai-sampai Allah pendem dia ke dalam bumi. Nah, itu ada ayatnya tuh. Faqasafna bihi wa bidorihil ardo. Maka kami benamkan si Korun beserta isi-isinya ke dalam bumi. Tuh. Jadi, kalau ada orang yang nemuin harta di dasar laut atau di dalam bumi, itu dinamain harta karun. Nah, buat ngingetin itu tuh yang kaya tapi tamak. Siapa tadi? Korun. Bagus, bagus. Pak Ustadz, di kampung kita ada harta karun nggak? Ya mungkin aja, cuma kan kita nggak tahu ada apa enggaknya. Ya, nah, yaudah kita lanjutin aja ngaji. Kok ada warung ya? Di peta kan nggak ada satu warung. Iya, apa jangan-jangan kita kesasar? Gimana nih? Dek, mau beli? Enggak kok, saya Jilal. Ini Anissa. Kita lagi kesasar, Pok. Iya, Pok. Kesasar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kebeneran, Tong, lu dateng. Begini, Tong. Ini si Jilal, ini Anisse. Katanya mereka lagi pada kesasar. Jilal, Anisse, lu tanya aja sama anak gue, kali aja dia tahu. Gini, Tong. Tadi kita lagi cari permainan harta karun. Ini petanya. Tapi kita kesasar, Tong. Wah, berarti benar dong apa kata Pak Ustadz. Coba Tong lihat, coba. Nih, coba Tong lihat. Lal, Anissa, Tong mah yakin ini peta harta karun beneran. Malahan Pak Ustadz baca ayatnya. Ini kan ada 3 titik kan? 1, 2, 3. Terus Entong tahu daerah sini kan? Oh iya, Mak. Pacul kita Mak taruh mana? Emang bakal apaan, Tong? Ya buat gali harta karun, Mak. Oh iya, Jilal, Anissa, mendingan kalian berdua ikut Entong aja gali harta karun. Nanti pas pulang, Entong anterin ke perkemahan deh. Ya udah deh, Tong. Pak, Entong titip ya. Ayo, ambil pacul dulu. Sip, Pok. Tong! Ada apaan, Met? Mau kemana lu bawa pacul segala? Mau nandur? Entong mau gali harta karun, Met. Ah, harta karun? Ah, mimpi kali lo. Tong, ngomong-ngomong, itu siapa? Oh iya, Entong lupa. Kenalin nih. Yang ini namanya Jilal. Kalau yang ini Nisa. Oh, Pramuka. Kenalin tuh. Yang itu Memet, Ucup, Udin, yang itu si Siti. Ngapain lu cengar-cengir? Gue nggak mau nerima temen yang anak pramuka tukang main tali sama guling-gulingan di lumpur. Bener banget, Bos. Nanti kita ketularan bau lagi. Jangan sembarangan ngomong ya. Lo boleh hina gue, tapi lo jangan hina pramuka. Gue nggak suka. Ngerti lo? Oh, ada yang nggak seneng pramuka dihina. Jadi, lu nggak seneng nih, lu nantangin gue nih. Boleh. Ayo, 3. Oke. So, dan. Hebat juga ya. Ayo, masih mau maju? 1, 2, 3. Ayo berdiri, maju lagi. Udah enak. Ya. Hebat loh. Kabur. Dia tau nggak? Ayo. Iya, masih lurus, masih lurus. Bujuk dah. Ngapain lu? Jalan-jalan bawa pacul. Lagu-laguannya kayak punya sawah aja. Terus lu mau nyolong tanah siapa? Entong bukan mau nyolong, Pok. Entong itu mau gali harta karun. Nih petanya. Ya! Hari gini cari harta karun. Lu kata zaman company Belanda. Ah? Wah, bener-bener anak si Padme udah sinting ya. Sono, sono cari harta karun sepuas-puasnya, sono. Suara waras ya. Yuk. Loh, menurut petunjuk peta harta karun, lokasi peta harta karun pertama nih, sini. Ya udah, kita gali aja, Tong. Kali aja ada. Yuk. Kita simpen dulu. Sini, Tong, biar Jilal yang gali. Enggak, sini biar Tong aja. Udah. Nanti ganti-gantian. Jilal nanti gali dari sana. Iya, iya. Tong, Tong. Kayaknya sebuah peti tua deh, Tong. Kita angkat aja ya, Tong. Angkat ya, bentar, Tong. Buka. Kita buka aja ya, Tong, ya. Ya, buka. Ternyata bener, Tong. Iya, bener. Wah, kilat. Oh, beneran. Mau pulang yuk. Yuk. Nah, nih. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim, masih aja kebiasaan lama. Nggak apa-apa dah. Fatime, ayah mau nanya nih. Perasaan nih warung agak sepi ya? Iya nih, Pak Ustadz. Terus si Entongnya mana? Tahu. Tadi sih dia pergi bawa pacul. Katanya mau cari harta karun. Bawa pacul nyari harta karun? Iya, Pak Ustadz. Entong, yang enggak aja tuh anak. Pak Ustadz mau ngopi kagak? Ah, kopi, boleh. Waduh, mantep. Enakan mana? Ngopi di warung aye, apa ngopi di tempatnya Jamile? Gimana ya, kalau menurut aye tuh kopinya si Jamile agak sepet. Si sepet. Astagfirullahaladzim. Jamile, mau kemana? Mau kemana? Mau kemana? Pantas, saya tungguin dari tadi di rumah. Taunya nongkrong dulu di warungnya Po Fatime. Enggak, abis dari ngopi di warungnya Fatime, saya terus ngajar ngaji ente deh. Tau ah, kagak usah aja sekalian ngajarin ayah ngaji. Saya mau pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, gede banget ngambeknya. Jamile! Woi! Kabur aja lagi. Pak Ustadz, kagak jadi ngopinya. Nanti aja deh. Ayo ngajar ngaji dulu ya. Udah ditunggu sama Jamila. Aduh, berat banget. Istirahat aja dulu. Ayo, iya.